No nii, tere! Tere, Viljar! Kuidas läheb? Mul läheb väga hästi. Väga hästi või? No ma ei tea, mul on täna küll siuke hirm nahas, et võibolla see passastist võetakse viimane välja. See on mu igapäeva sõidu auto, millega ma pärast edasi sõidan. Selles võid kindel olla, et viimase me võtame välja. Viimase või? No, see on mõttes, et kaas on põhjas, kui ma võtame. Nii et passa... Mul väga tihti ei käi nii vanu autosin, et selles mõttes, et päris hea kogemus endal käelle. On jah. Passatan nüüd mootori poole pealt saanud uue hingamise, no enam vähem peaks olema kõik veermikus, on nüüd detailid kõik ära vahetud ja sul siin pingis ilusti jookseks. Ja, ära ei laguneks. Loodame, et ei lagune midagi ära, aga nende, kas nende tänava autodega, mis tunduvadki, et on nii safe, võivad tulla mingid ootamatud probleemid või? Sellepärast diislid on ju teada tuntud niuksed asjad, mis võivad lõhkuma minna. Kuule, kui ta lõhkuma läheb, siis peab ikka midagi juhtuma, kas turbo peab laiali. Jaa, mõtlengi. Ja kui ta siin lõhkuma läheb, siis on väga halb, jah. Aga kas seda rullide ja piduri ja käiguga saab seda kinni pidada siis kuidagi või? Ei, auto saab kinni pidada, see ei ole teema siin. Aga mood? See on olemas ja see ei ole üldse teema nagu, et tegelikult reaalses, et kui midagi juhtub, aga probleem on siis, kui ta siin põlema läheb. Ei seda, või... Selleks ei pea olema vana diisel, et seda teha, nii et... Jah, jah, et ma suudan nagu nii kõik asjad ära sõnuda, nagu ma olen eelmises videotes näinud neid asju. Jah, ja kõige hullem ongi, et seal asjad ju tegelikult eest õhku talle kõvasti peale, et see leek saaks ikka jõuda juurde. Ei, no loodame, et asjad ikkagi nii karviks täna ei lähe. Ja väidetavalt eelmine omanik, kui keegi kirjutas mulle, et siin on midagi chipitud või tehtud. Ma ei tea sellest mitte midagi. Kas seda saab kontrollida siis kuidagi? Ainuke võimalus ongi, et me mõõdame ära. Saame teada nagu suur sõrk, mis ta on. Ja. Siis loeme selle faili välja. Ma võrdlen seda originaal mapiga, mis on selle konkreetse iOS softi numbriga. Ma loodan, et mul peaks isegi olema selline. Et ma räägin, et aastaid tagasi need viimati käisid. No, midagi. Ja kui ei ole, siis leiame selle kuskilt. Ja siis ma võrdlen ära, mis on seal mapis erinevust. Võibolla sul ainult EGR välja kirjutatud, eks ju? Ja, jah, see EGR-i värk on jäselt on voolik tagant ja seal on pimedeks pandud. Nii. Ja teiseks on see, et siis meil on võimalus kirjutada originaaliks. Aha. Me saame ka teha võrdlustõmbe. Ja, ja. Siis me näeme, milline see seade graafis. Originaal, see nii-öelda... Just see, mis siin peal on, kui siin on midagi muudetud. Ja siis mina teen selle, mis minu nägemus on sellest asjast. Aga siin võib olla näiteks mingi riiuli soht peal, mis pannakse stampi kõigil peale ja see ei pruugi nagu nii efektiivne olla näiteks, mida sina suudad teha. Jah, no selles võid kindel olla, et ükski seade ei ole kõikidele autodele täpselt sama, ei mõju samamoodi. Et eriti veel, kui sul on nagu 20 plus aastat vana auto, on või? 2002 vist, jah? Jah, no üle 20 aasta vana auto. Siis ma olen näinud siin, et summutid on juba siin mõnikord on autodel all poole peenemad, kui nad võiks olla. Siis on turbo ei ole üldse see peal, mis tegelikult tehase poolt on tulnud. Yeah. Siis on topitud sinna koonusfiltreid, eks ju. Siis on pandud sinna midagi pimedaks ja üleüldse on nii palju tehtud muutus, et see sama soft, mis on toodetud tegelikult tehase korras autole, ei saa selle auto peale enam töödata. Ja, ja, ja. Et siin nagu musti no, valge. Selles mõttes turbo peaks olema stock, väljalase stock, sisse lase kõik. See peaks nagu täitsa stock no, olema. Ja, lisaks kõige sellele. Tootnud sinna mingisuguse samasuguse rauale mingi faili välja, et sa saad seadet üle tõsta või kanda. Aga reaalsus on see, et 99% ma teen ikkagi customi sellele rauale. No veel pool miljonit sõitud. No, ja siis ei ole vaja nagu tulla, et kuule, võtame nüüd kõik, mis võtta annab. Ei, no, ja siis peame järgmise pool miljonit sõitma. Et... No ma ei tea, no. Sa vaata, kuidas sa võtta saad. Aga kui me räägime näiteks kiirelt veel diisli ja bensiiniauto mootori nüüd seadistamisest, kas seal sinu jaoks on seal palju erinevust või ei, no, kõik on sama? No seadistamine, aga ütleme nii, et lihtsam on seadistada diislit. Minu jaoks on lihtsam. Ja. Et seal ei ole nii palju parameetreid tegelikult ja suht must ja valge on eriti veel sellise vana auto puhul, eks ju. Aga siin moodsad diislid, neid võib juba võrrelda, et siin vahest on Nissan GT-R lihtsam tuunid on nagu näiteks moodsad BMW diislid näiteks, kus on hübriid või Audidel on elektriturbod ja asjad, et seal on juba... Noh, võib näita näiteks, et mõnel autol on 44 kütusetabelit näiteks. Jumal auto. Miks nii palju peab olema? No, aga kõige uuemad autosid saab nüüd üldse tuunida või tehas läheb ka sinna piiri lähedale või ikkagi tehases pannakse ikka normaalne varu peale või? Ei, no tegelikult on see teema, et üks asja on see, et me tuunime mingit autot, mida ei ole tehtud võimsamat mudelit, eks või võimsat versiooni, aga teine asja on see, et sina vana vaagrupi mees tead, et näiteks 160 kW A6 on sama, mis on 200 kW roo poolest. Tegelikult. Ja vanasti oli Nissan, või see Volkswagen Caddy
55 kilovatti, kilovatti 2 liitrine on 110 kilovatti olemas, täpselt identne. Nendest võeti ulme jõuda. No, kui me hakkasime nagu seal esinduse lehel kunagi konfima, et mis siis erinevused on, 55 kilovatti ja 110 kilovatti, siis oli see, et 55 kilovatti oli saanud elektriakne taga. Reaalsus on tegelikult ainult softi vajane. No, okei. Okay. Aga mis, see välja, mis sa sellest väljendast arvad, et diislis peitub jõud? Ei, no... Või diisliga võib veel pinslit pesta või kus... Iga üks tõstab oma saba. Kes sõidab diisliga, räägib, et diisel on ainu õige. Kes sõidab bensuga, arvab, et diisel ei kõlba kuhugi. Ja nüüd on juba elektrimehed ka juurde tulnud. Kuule, aga elektriautod ongi. Sa ise sõidad ka Teslaga. Mul on ka nüüd elektriauto, ma ei tea, kas sa tead. Ma nägin. Hilleri suuda naeru tagasi hoida. Sa võtsid elektriauto, ta häbib leki endale, aga no vahet pole. Aga kuskiltki tuleb alustada. Ei, no tegelikult asi lihtsalt selles, et Mitsubishi tegi kunagi auto valmis, aga edasi ta ei arendanud. Ei arendanud, jah. Jah, et ta tegi selle ühe valmis ja see sellel päeval selles kontekstis ta töötas, nii et mis on ikka nagu... Aga kas elektriautot saab tuunida? Sul on Tesla ja... Tegelikult ma ütlesin, et ma olen juba tükk aega tagasi alustasin selle nende katsetega ja Nissan Leafi ma olen ära tuunid. Ja et saab midagi ikkagi teha või? Saab teha ja täiesti samamoodi juhib mootorijuhta ju seda kogu seda kremplit, mis sul kaasipedaalist edasi. No et saab, aga praegu ma võitlen näiteks Teslaga, nii et... Et see aga Tesla nagu sinna arvutis tarkvara ligi pääs on keeruline. Sa saad tarkvara ligi, teatud aparaadid ja tootjad on juba tootnud sinna mingisuguse riistvara. Aga probleem on selles, et Tesla toodab kogu aeg update peale. Mm-hmm. Põhimõtteliselt mul on Tesla olnud näiteks novembris kuust alates. Selle ajaks on tulnud 5 update ja iga update välistab selle, et see vaja jälle uuesti lahti ähkida see soft on riistvara tootja poolt. Nii et selles see on nagu see kõige suurem probleem. Kui võtame mingi vana 2013-14 aasta Tesla, millele update ei ole või sa ei lae, siis selle ma saab juba ligi. No väga põnev, no kunagi ma jõuan ka Teslani, aga enne ma pean kõik põhitööd. Teeme enne sõitu paraks. Jah, väikse selle junni peal selgiks teeme. Võime joonele panna. Võime. Oi. Aga väga põnev, aga ilmselt me peame selle kuidagi selle MV ka siia pinki. No, vaatame, mitu obujõudu seal on. Näiteks liitegi küll selle jõu ära, mis teast ütleb nii, et... Vaatame siis täna... Vaatame kõigepealt, kas saab sellest. Jah, täna on peakangeline passat ja mõtleme siis edasi samm haaval. Siis vaatame, jah. Ei, no, nagu ma ütlesin, loeme softi välja, analüüsime, kui on muudetud, teeme originaaliks, teeme võrdlevad testi ja siis... Kirjutame sinna oma nägemuse asjast, võib-olla mitu isegi. Varalikult on seda postelika. Mida see tähendab juba? Kui ta katki ei ole, siis ta on tuunitud ära sul ikka. Noh, jah, peeglist... Ei, ma peeglist sõidan, siis ma vaatan, et okei, kui tükka aega vajutan, siis ole natuke ikka tuleb. Aga praegu viskas ikka normaalse londi välja. Auto on kaasikambris, me oleme siin klaasi taga. Siin on hea vaadata klientide, kus autos piiratakse. Kolm tõmmet ja siis keskmine. Jah, siis vaata, mis ta teeb. Taas, et diisel soojeneb, siis toodab natuke rohkem. Okay. Turbo ärkab paremini, eks sooja summutiga. Jaa. Ma olen linnas rahulikult sõitnud ja töristanud ka, ma ei ole tolust puutakse. Nüüd ma näen, et see on ikka ka... Nagu vana inimese, kes tulnud. No ikka, no. Kus sa kõutad sellega? No neli vedu ikkagi ja... No kõik, mis jääräele minema hoopis nüüd peale sohti tegemist? No vaatame, et võibolla on siin kõik ära võetud nii palju kannab, aga tegelikult reaalsus on see teema, et reeglina sellele mootorile 30 kilovatti ei ole mingi probleem. Okei. Okay. No tuleb ikka seda musta. Hea tuused lahti etsime. Korra tõmbab ikka pimedaks. No 106-107. Otsime enam-vähem stabiilne. Just kui nagu midagi on tehtud, aga mäleta, kui palju ju? 437. 437. Sa pead arvestama, et vaata, see on selline spike ka. Tegelikult number on üsna suur. Väge, 100 kilovatti on olemas. Vaatame, mis siit tuleb siis veel.
107 või ta 100? 107, jah. Päris palju nüüd. Nii et midagi siin on näpitud. Vaata välja ja siis võtame edasi. Davai! No nii, me oleme jõudnud siia Villeri salakoopasse kontorisse ülesse, väh, kus toimubki kõik maagia, väh? Mitte kõik, mitte alati, aga jah, selles mõttes, et siin ma paar korda nädalas ikkagi istun ja teen, jah. Et päris tihti ma istun üldsegi oma teises kontoris. Aga praegu ma vaatan siin, et seda, mida me nägime sul graafiku peal, on siin täiesti kajastatud. Nii, sa näed üksed asju, mis on juba nagu natuke imelikud, väh? No, see on kellegi jaoks tõde olnud, selles mõttes, et see on kellegi tuuni jaoks tema nägemus tuunimisest ja kas see on halb või hea, see jääb pärast selle dünograafiku otsustada ja selle autoomaniku, aga lihtsalt, mis ma tahan öelda, on see teema, et tuunimine või chip tuuning üldse, nagu, mida nagu nimetatakse nagu ühe nimega, ühe nimetajaga ja müüakse nagu, noh, sadades kohtades, ei ole kunagi ühesugune, pead aru. Et tuunimine ei ole leib ja sai, mida sa poest ostad. Ostad kirde saia, ostad rimist või selverist, tähtis on hind, tegelikult sa saad sama saia, eks? Mm. Siis mootori juhtaju seadistamine on tegelikult, noh, kuidas ma nagu kokku võtan, nagu kunstniku töö. See on seda, et lased ühte maja joonistada 10 eri kunstnikul saad erineva pildi, kõik 10 erinevat pilti. No, täpselt samamoodi on, et on selle tuunimisega ja nüüd see tulemus sõltub siis tuunija kogemusest nii konkreetse autoga, üldiselt tema kogemusest ja siin ei saa olla nii, et üks müüb 100 euroga sama asja, mis teine mees 500, nii et no, see nii käib. No see on põnev, jah. Ja sa juba vaatasid peale tabelile, sa vaatasid originaali ja vaatasid seda tuunitud tehtud ja ütlesid, et seal on juba mingid asjad on nagu pahasti paigast ära. Et mis võiks olla just kui nagu teist poodi, mida sa näed? Täpselt samamoodi, et mina oma kogemusega vaatan peale ja ei saa mõnest asjast aru, miks on seda tehtud ja miks on pandud näiteks 4000 pöörde juures, mis on siis nagu tegelikult maksimum pöörded sellel mootoril ja miks on sellel hetkel vaja keerata näiteks pritse nurka 20% varasemaks. Milleks? Ei tea. Et võibolla see teine tuuner teab seda, aga mina seda ei tea ja mina sellist lähenemist ei kasuta, nii et sellepärast ma teen oma nägemuse sellest tuuningust ja ma nägin ära ka, miks ta tegelikult nii palju tahmab siit tuuningust. Saab tahma kogust vähemalt? No, tahaks nii teha, et sellise kilovattiga nagu praegu meil nagu on see sihiks võetud, eks ju, et sealt ei tuleks sellist tahma kogust. Mm-hmm. Noh, küll ma ei tea, kas see mootor on nagu tegelikult 100% korras ja kas see sinist ma tegelikult ei näinud eriti seal, aga noh, nii palju mustaid oleks seal tagat tulla. Logi näitas meil 1,8 barri turbo rõhku. Rõhku nagu on? Rõhku on, aga näiteks ajus on küsitud 1,49. Mm-hmm. See tähendab seda, et me juba overboostime ja see, miks me nägime sellist imeliku väändespaiki, eks ju, ja siis tuli alla, oligi see, et ta ehmatas selle turbo rõhu peale ja võttis kiiresti alla ja et see maksimum number ei alati ei ole oluline, mis on siis seal all nurgalt graafikul kirjas, vaid on tähtis, milline see graafiku kuju on, nii et hakkame joonistama ja vaatame, mis välja tuleb. No võt, väga põnev, miks ma vaatan, kuidas Viller siis maalib uusi talasid sinna Passati ajusse. Mis andmed need on? Siin nagu vaatame kaks teenevad, me näeme siis reaalselt, milline näeb välja muutus versus originaal, eks ju siit. Ja ma saan tegelikult scrollida muutuse kaupa ja vaadata, mis erinevused on ajus tehtud, eks ju. Ma ei saa midagi aru, see on nagu see haiglas on see kardagram jookseb võib-olla. Et artid saavad aru. See ongi mootori südame töö. On jah? Et selle rütmis, mis ma siia kirjutan, siis ta nagu töötab, ütleme, reaalselt inimese südame tööd väga vist ei saa mõjutada või? Ma ei tea. Aga või pannakse sinna elektroonika? Jah, pannakse südame stimulaatorid ikkagi. Stimulaatorid ja asju. Hakkab ka rohkem pumpa või? Kui ikkagi on tuim, siis väike topping. Et siin on hea vaadata, mis on siis ajusees muutused ja erinevused.
keris ka kauem, kohe oli kuulda ju. No, see, nüüd on originaal, soft on peal, tossu ei tulnudki. Ei tulnud, jah. Ja keris ka kaua, ei tea. Uskumatune. Kus mõjub? Mis ta üldse näitab, 70 kilovatti. No. 70. 70 ongi või. Tegid teed tuuningut praegu. Paneme kõik võrdluseks, vaatame, mis me siit saime või? No pane! Pane kõik võrdlused, mis sul on. Aitab küll selle pasati piinamisest, äkki läheb veel katki. Praegu on kõik on hea, tossab vähem kui enne, jõudu on rohkem vist kui ka enne. Vahe saame teada. Ja kütusulgu on loodatavasti ka väiksem, et kõik head asjad ühe korraga tulid jälle siit Villeri juures Dünost VKM Pro Tunist. Kui sa tulid, siis oli sul see sinine. Sinine, ja, ehk siis kõige elemine siit. 106 kilovatti. 106,4, jah, oli see. 434 Newton. Ja see on siis nüüd mootorist. See on mootorist, jah. Mootorist, nii öelda. Mm-hmm. Ja siis sa panid originaal softi tagasi. Siis panime originaal softi, mis ma otsisin enda varamust. Saime 70 kilovatti suuruse. Aga kuhugi on kadu? Natuke alla 300 Nm. Palju ta teha, see andmed on? 96 kilovatti ja ma ei tea, 300 äkki 40 ei saa olla. Midagi 300-ga või? Midagi 300-ga äkki. Et need on kadunud. Siin on kadunud, jah. Kogu seda vehkat pand kuhugi. No 70 kilovatti on meil referentsiks 70 ja 106. Meil on, noh, selles mõttes meil on ikkagi üle 30 kilovatti oli tegelikult olemas. Mm-hmm. See, mis me, millega sa tulid. Yeah. Ja ma lubasin sulle ka, et kui mina teen, siis 30 kilovatti ikka paneme. Yeah. Ja kui sa tulid, sul oli reaalselt, noh, tegelikult oli sul juba 35 kilovatti. Nüüd sa panid juurde veel 10. Ja nüüd ma, ega ma ei saa ju kehvem olla, sellepärast meil läks natuke kauem ka. Et meil oli eesmärk, et tahma vähemaks. Kütuse kuulu alla ja kui jõudu juurde saame, siin hästi. See on hästi, jah. Et auto oleks tervislik. Meil on see, mul on see, et autod oleks tervislikud. Ja auto on tervislik. Küll no, sisselaske temperatuur natukene on kõrge, kui kõrgem kui võiks, võiks. Aga selleks on põhjus ka ilmselt see kuuler. See nagu, pisike kuuler nurgas. On aegu näinud juba. Ja, ja. Et ja, ilmselt, kui saaks panna ette mingi suvalise kuuleri, see aitaks juba kaasa kõigele. Juba aitaks paremini. Ja see aitaks ka sul selle papi eemaldada, mis sul on seal. Et... Papp on hea asi talvel. Ja siis tegime siin paar softi prooviks ja saime siis 116, eks ju. Ja 460 Nm. Aga vääne diisel ikka teeb väga hästi. See väga hästi. 1.9 on väga tubli. Väände majas, täiesti uskumatuna. Mm-hmm. Ja diisli vääne on siin, näed, see madalal 2000 pöörde juures, mm-hmm. vaata, et tegelikult see on tänaval oluliselt lõbusam sõita, kui sul see vääne seal 4 juures. Jää. Ma olen sellega nüüd hästi kaua sõitnud selle autoga, ilmselt ma tunnen seda vahet kindlasti. No seda vahet sa pead tundma. Siin on, et see väände graafik on täiesti teise kujuga. Meil ei ole mingisugune hüpper-super, meil on algselt tulles ja minnes on meil 10 kilovatti vahe. Jää. Aga meil on newtonmeetreid on meil 25 vahe. Jää. Aga graafik on ka täitsa teise kujuga. No jah, et ta ennem tegi ta spaigi kukkus korraks ära ja siis tuli tagasi, siis nüüd ta on ja hoiab nagu natuke paremiliselt see vääne. Jää. Et tegelikult ei ole ühtegi pöörde vahemiku, kus see vääne ära kukuks meil, vaid ta tegelikult hoiab ilusti rohkem kui see. Ja noh, ma arvan, et sa tunned seda. Ja no, räägid ise, tahma ei ole. Tahma ei ole enam. No võt, ma pean ütlema suured tänud jälle Veljelile siin VKM Pro Tunist ja eks me tuleme siia tagasi võibolla siis elektriautoga, Martini autoga ja siis veel minu drifti autoga. Niimoodi, et võibolla nagu nii tuled. Me tuleme nagu nii tuleme millegiga. Me oleme veel autosid, äkki me tuleme veel millegi huvitavaga. Läheme teeme Teslaga tiiru. Aha, ja sa tahad siis, ikka mul selle tüüge maitse suu anda. Ja siis sa hakkad kohe seda Miivi hakkad arendama. Arendama või? No seda kahjuks ei saa arendada kuhugi, sellega me teeme lihtsalt pilli, aga võibolla ma võtan Leafi vahelduseks ja siis võtan mingi Model 3 kunagi äkki, kes seda teeb? Ja, ja. Model 3 ma julgen soovitada, kui ei ole suurt pere nagu ja võtad veel selle performance mudeli. No vaatame, me teeme rikkaks saama. Lüpsad need passati meie iga päev. No ei, aga mina hakkan nüüd teisi meie lüpsuma niimoodi, et hoidke alt, kes vaari taga passati jääb. Ma saan 4 veo starti nüüd teha normaalselt. Jah.
Ja mis asi see nüüd on? Model, mis model see on? Selles mõttes, et ta on Model S, aga... Model S 100D. 100D. Ja see on D-tähend. Long range. See on dual mootoriga 2-4 vedu. Ehk siin 4 vedu. Jah. See on... ei ole B100D, vaid on 100D. See tähendab seda, et siin ei ole performance 700 või 800 hobujõudu, vaid on 525 hobujõudu, 800 newtonit. No seda on oma jagu ju. Ai, mulle sellest ütleme, selleks perevaguniks ikka piisab nagu. Aga kiirendus tuleks keha sõita mingit brackets klassi sellega. See peaks olema stabiilne. Jah, sõidab ühtedes sekundit. Kogu aeg ju. Jah. Selles mõttes on nagu ma arvan okei. Okay, aga ma ei tea, kas nagu pakub pinget või midagi. Rohkem pakub pinget, et sa kiusad neid BMW mehi, kes arvad, et paremalt ja vasakult võib mööda sõita elektriautodest. Tegelikult neid jääb aina vähemaks. Kas sul on see ise sõitmine ka või? Jah, sellel on full self-driving kabe. Aga ma olen sellega paar korda sõitnud ja ma ütlen sulle ausalt, et ega väga enesekindlust ei sisenda. Ei meeldi? Ei meeldi. Mulle ei meeldi anda üle juhtimist, kellega rääkida juttu ei saa. Saad aru, sa. Ja siis ta teeb sellised imelike trikke ja tema nagu jälgib hoopis teissugused asju. Ta küll tuvastab eks ju kõik objektid, mida ta siin näeb. Mm-hmm. Aga tead... Harjumatu on ikkagi. Ma arvan, et üks et sõidab muga koos kraavi. Ma ei jõua isegi kaamerat. Kimbel isegi tegi jõksu läbi, sellepärast sa ei jõua kaamerat hoida. Päris jõhker. Ega seda vaata, sa võid neid YouTube'i videosid vaadata, kuidas inimesed teevad seda. Seda vaja ise tunda ikka. See on ikka päris jõhker. See tõmab iga kinni korraks nagu vaata. Jah, ta võtabki sul sisikonnast natuke kingi kinni, kui pole harjunud. Aga nüüd ma olen nii harjunud, et ma tahaks rohkem. Rohkem veel vä. Ja soti pealt. Soti pealt ikka väänab veel, jah. No ilmselt 170 pealt hakkab vist ära kaduma. Ja ma olen proovinud 400 meetri kiirus on umbes 180. Ja sealt hakkab ära. Siis juba tunned, et võiks jõudu rohkem olla. Jah. Aga võtame selle uue plaadi, Model S plaad, mis tuli. See on jõhker. No seal ei kuku ära. Seal ei kuku, jah. Aga 1000 hobujõud on ka. No tegelikult selle auto üks kõige suurem miinus ongi, et nad on liiga palju võimsustanud. No võtta, aga ma ei tea, siin kohal tõmbamegi otsad kokku. Aitäh Villerile siis Tino eest ja sõidutamast, et ma olen ka Villergi peaga ühtemast, et meil on mõlemad nüüd elektriautaid ja meil on mõlemad 350. Eks see kõik jõuavad sinna, see 350 nautimine käib teisel ajal, aga nagu igapäev võiks sõita. Igapäev võiks elektriautaga sõita. Ja mul on MV on ka sinine, see on ka sinine, nii et no, väga palju ühiseid jooni. Ja selliste uudistega lõpetamegi täna siit, siis pange ikka like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega. Ciao!